Shalom. Salama' melambi' siulu' sola nasang. Salama' sitammu ullendui renungan harian Toraya, allo Senin, tanggala' 10 bulan 4 taun 2023. La tarangi tu sangbuku kada lan mai kada, sura' madatunna Puang Matua, tu la mendadi kamatotoran lako kita mintu' massola nasang la untengkanni tu katuoanta lan te allo marassan dipatu, ta tukku umpalaku pa'tunduanta massambayang langngan Puang Matua. Ta massambayang. Kipudi sia kipekalangka'i tu sangamMi, o Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Puang tu tontong kitingara tuka' kimanta lu langngan. Kurre sumanga' tu allo melambi' mipa'kamasean lako kami mintu' massola nasang, o Puang. Lan te melambi' totemo, lan te kulla' mipa'kamasean lako kami, o Puang, la kirangi tu sangtan kada lan mai sura' madatumMi. O Puang, Penaa Masallo', popennalainanni te kadamMi, o Puang. Denno upa' na mendadi sulo, mendadi peada', mendadi kamatotoran lako kami mintu' tu to urrangi lan te melambi' totemo. Sadiamokan la ma'perangi, o Puang, lan sanganNa Puang Yesu. Amin. Iatu pa'basanta lan te melambi' totemo mangka dipasakka' lan mai Ayub, kitab Ayub, pasala' 13 angka 17 sae lako angka 28. Iatu la kubasa iamotu angka 21 sae lako angka 28. Nakua tu kadanNa Puang Matua. Alai tu limamMi dio mai kaleku, sia da napamataku'na' tu apa mepatirambamMi. La metambakomi, angku mebali. Ba'tu aku la ma'kada, amMi pebalina'. Sangapara tu kakelokangku sia kasalangku? Paissannina' tu kapatodo tintingangku sia kasalangku. Ma'apai amMi buni lindoMi sia Misangana' ualimMi? Morairokomika umpatirambanna' susi daun nairi' angin, sia unnula' dalame marangke? Miurungan ullampakanna' toto' mapalla, sia Mipakkan tu kakelokangku tongku mangura. Sia Mipatama sangkala tu lentekku, sia Mipeniroi tu mintu' tengkaku, sia Misakkalanganni tu pala' lentekku. Iatu iannato la rampo lako tau tu sanggang, susito kayu manapo, sia susito sampin nakande busung. Amin, kadanNa Puang Matua. Siulu' sola nasang, nakua tu garonto'na pa'nannunganta, parri'na to mengkaola. Siulu' sola nasang, lan katorayan den tu disanga kasalla. Kada iate mempatu lako to narua kamapa'diran belanna untengkai aluk sola pemali. Kondi'na kada, iatu kamapa'diranna to kasalla rampo susi misa' ukungan. A'gan iate bu'tu duka lan kabiasanna to Yahudi. Iatu kamapa'diran sia saki nenne' ditiro susi misa' pebamba dio mai Puang. Iatu Ayub sola sangmane-manena lobo' lan pangada' susito. Nakatongananni sangmanena Ayub kumua, ia sia anna maparri' susito belanna kapua tu kasalanna. Tang naporapa' sia mandu napomapa'di' Ayub tu pangampa'na sangmane-manena diona tu parri' urrampoi. Manappa' tu Ayub kumua tae' ia napogau'i tu a'gan tang nakalo' penaanNa Puang. Apa tang naissan duka ullempeanni tu apa napokada sangmanena, belanna susimoto tu pahang attu iato kumua, iatu to kasalan manassa narua ukungan. Iamorato napatossoi Ayub dio oloNa Puang tu mintu' kapussakan sia katangpalembiranna untangnga'i tu pa'di' urrampoi. Lan kapussakan iato, natiro Ayub tu kalena butung to kayu marapo dio olona Puang. Siulu' sola nasang, iate a'gan urrampoi Ayub, sitonganna la nanai Puang umpamanassai kumua iatu kamaparrisan ma'din duka ia urrampoi to makaritutu mengkaola lako Puang. Tae' na mintu' parri' la ditiro susi to ukungan lu dio mai Puang. Puang umpoissanni tu mintu' parri'na to mengkaola lako kalena. Sia nenne' duka napopaelo'na tu kamapa'diran taunna situru' a'gan mala'bi' tu la napapayan. Iamoto siulu' sola nasang, tae'mo tala mekutana kumua, matumbari anna rampoi parri' tu taunna Puang. Sangadinna la dikuari, apa tu la napa'petiroan Puang ullendui kamaparrisanna taunna. Ullendui tu pekutana iate, susitu napa'petandan Puang ullendui Ayub. La maleso kumua, kamengkaolan sia kabattaran lan kamapa'diran, iamo tandana to makaritutu lan Puang. Kutolepi, la maleso kumua, kamengkaolan sia kabattaran lan kamapa'diran, iamo tandana to makaritutu lan Puang. Amin. Tama sambayang. O Puang Ambe' mamase, kurre sumanga' tu kadammi. Totemo matoto'mokan, o Puang, belanna mangkamo kisa'ding, mangkamo kinannung tu kadammi. Passakkekan lan te allo kipatu, o Puang, mipagarri' tu sala budangki. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu kasipulunganta lan te melambi' totemo. Salama' lako kita mintu' massola nasang. Shalom.